Aujourd'hui, on va faire zoologie C. Embranchement des annélides. Donc l'embranchement des annélides, on a embranchement des mollusques, annélides, mollusques, les vertèbres, je crois. Donc le embranchement des annélides, واش لازم تعرف او واش لازم تروتيني في l'embranchement تاع les annélides. Donc l'embranchement تاع les annélides, اول حاجه لازم تعرفها في les annélides، العناصر الاساسيه، اول عنصر كاع بليك لازم تعرف بليك il est métazoaire. Donc il est métazoaire. ياك عندنا métazoaire، عندنا métazoaire، عندنا des cœlomates، عندنا des pseudo-cœlomates، عندنا téroplastique، عندنا diploblastiques. يا اخي هكا كل وحده لازم نصنفوها على حسب التصنيف تاعها. هذه لازم تعرف les annélides toujours ils sont métazoaires، هذه عنصر الاولى. حاجه ثانيه على les annélides، لازم تعرف بليك c'est des cœlomates، voilà. حاجه الثالثه اللي لازم تعرفها على les annélides بليك c'est des triploblastiques. Voilà. Donc les annélides, toujours ils sont métazoaires, toujours ils sont cœlomates, toujours ils sont triploblastiques. Formation d'un cœlome issu de mésoderme. Bon, il faut savoir que le cœlome, il est rempli d'un liquide, il est totalement entouré de tissus qui soutiennent les organes. لازم حاجة واحدة أخرى لازم تعرفها على les annélides بليك les annélides ils ont un corps، voilà, ils ont un corps. Bon, هنا ماشي نمدلكم ال corps، نمدلكم برك les trucs اللي لازم يمدوهم بزاف في les QCM ولا في les questions في les examens على les annélides. Par exemple, ils ont un corps segmenté. هذه لازم تعرفها بليك les annélides ils ont un corps segmenté. Leur corps est doté d'une symétrie، عنده une symétrie, voilà, عنده une symétrie bilatérale. هذه عنصر. هاد la symétrie bilatérale, elle comprend trois parties. وشنو هما les trois parties؟ La tête, d'accord, le tronc اللي هو le soma et le pygidium, je crois, c'est comme ça on le donne, c'est le telson. Je répète, donc les annélides, ils sont métazoaires, ils sont cœlomates, ils sont triploblastiques, ils ont un corps segmenté, symétrie bilatérale qui comprend trois parties, c'est la tête, le tronc c'est le soma et le pygidium bien sûr c'est le telson. La tête, il faut savoir, c'est le prosoma، هكا عندها تسمية، soit la tête soit le prosoma. لازم تعرف بليك elle porte les organes. Voilà, elle porte la tête, elle porte les organes. Ben, j'ai oublié le N. Elle porte les organes sensoriels. Voilà, تحمل les organes sensoriels et la bouche. والفم. Voilà. Mais le tronc اللي هو le soma ou bien عنده ثاني تسمية واحدة أخرى اللي هو le métosoma, voilà. Elle porte les segments. هذه elle porte les segments. أما le telson, il porte l'anus. Alors zoologie ماشي فهم، zoologie هي حفاظه، mais حفاظه ماشي كيف حفاظه genre comme un perroquet, mais non، لازم تحفظ غير l'essentiel. ما يخلعش ال polycope de 120 pages، impossible تحفظ un polycope de 120 pages. Je connais des personnes حفظوا ال polycope de 120 pages, ils ont pas eu de moyenne. Je connais des personnes داو غير l'essentiel, chaque embranchement داو فيه غير les points essentiels, ben ils ont eu jusqu'à 19 de moyenne. Donc il faut savoir ce que il faut retenir. Par exemple, maintenant, on a un petit dessin. C'était une anatomie d'un annélide. Bon, je connais pas bien dessiné, mais à peu près. Par exemple, ici, c'est la tête. Voilà. Tête. Ici, c'est le soma. هذا واش نقولوا le soma. Et ici, le dernier, c'est le pygidium. Le pygidium, là, je sais pas moi ce nom. Ils sont des mots bizarres. Donc, هاو كيف جاي. Donc, هنا, on a la tête. Après, on a le soma. Après, on a le préau Jésus, voilà. Après, on a ça, c'est une anatonomie d'un annélide, c'est un schéma à apprendre. On a les protostomes, les prétostomes, les bouches, la bouche, vésicule clomique, le tube digestif, l'onus et la cire pygidicale. Aussi, ce que vous devez savoir sur les annélides, que le tronc تاعها, هذا le tronc, il est métamorisé et chaque métamère هذا, il va posséder une paire de sacs clomiques symétriques qui se réunissent ventralement, bien dorsalement, pour donner une double paroi. حاجة عنصر ثاني أساسية, l'apparition des muscles longitudinaux et criculaires. آخر عنصر هي l'appareil excréteur تاعها, elle est formée de néphrides segmentaires, c'est les métamaphorides. Aussi, عندها un appareil respiratoire. L'appareil هذه respiratoire, il est criculatoire, voilà. Ils vont assurer quoi? Ils vont assurer وشنو هي l'appareil respiratoire عنده. Les annélides عندهم une appareil respiratoire criculatoire. واش حيديروا? Ils vont assurer, bien sûr, bon, كبيرة, donc je peux pas l'écrire, l'approvisionnement des cellules, bien sûr, qui sont profonds métaboliques, et aussi l'oxygène, ainsi que l'évacuation des déchets. يخلوا les déchets يخرجوا. حاجة ثانية عنصر أساسي هذه لازم تحفظها بلي les annélides عندهم un système nerveux. Comment il est? Il est condensé et centralisé. هذه تحفظ بليك parce que chaque وحده فيها لازم تعرف est-ce que elle est déroblastique ou bien diploblastique, لازم تعرف est-ce que elle est métamérisée, لازم تعرف est-ce que elle est cœlomate ou bien c'est des pseudocœlomates, لازم تعرف ثانيك la reproduction تاعها ولازم تعرف ثانيك le système nerveux تاعها. Par exemple, هذه le système nerveux تاعها, il est condensé et centralisé. Les annélides, توقع على la production, لازم تعرف بليك les annélides pouvant se multiplier, ils vont se multiplier soit par la voie, c'est par la voie asexuée. Donc c'est par la voie asexuée toujours. Donc les annélides se multiplient par la voie sexuée. Ils ont aussi une grande aptitude à la régénération et à la criculation. ثاني لازم تعرف بلي la segmentation, elle est du tube, bien sûr, spirale, et la larve caractérisée تاع les annélides est dite la larve de trochophore. هذه لازم تنحفظ. هادو هما les points اللي لازم تشدوهم في les annélides. À part ça, يكذب لي يقول لك à part ça. Après, la classification تاع les annélides, كاين ثلاثه: كاين les polychètes, كاين les oligochètes et كاين les achètes. Moi, je crois c'est comme ça. Donc voilà, polychètes, oligochètes, les achètes. كل وحده لازم تعرف عليها عناصر تاعها و les caractères تاعها. Voilà. Donc on a trois, on a les polychètes, on a les oligochètes et on a les alichètes ou bien les uridines. Les polychètes هادو لازم تعرف بلي c'est des عندها les parapodes, عندها de nombreuses soies et la larve de trochophore. Mais les oligochètes ما عندهاش les parapodes, عندها quelques soies, pas de la larve de trochophore. Et les achètes, pas de parapode, ما عندهاش le parapode, pas de soie, pas de larve trochophore, يعني ما عندها والو. نروحو لل sexe. هنا les polychètes عندهم sexe séparé, mais oligochètes et alichètes كيف كيف عندهم hermaphrodite. هنا c'est un tableau à apprendre. Après, les achètes, toujours عندهم un cœlome qui est libre, عندهم le cœlome تاعهم il est libre. Les oligochètes عندهم le cœlome particulier et parenchymateux et le troisième, le cœlome entièrement parenchymateux. Polychètes تاني عندها marine, عطاولك l'exemple, c'est une murène. Oligochètes, c'est aquatique, terrestre et de tube plombique. Les achètes, bien sûr, aquatique, marécage, hématophage, par exemple singule. الجدول هذا يحفظ. هذو هما اللي لازم تحفظوا في les annélides. Après, chaque عنصر درسناه en détail. Par exemple, كل وحده واش لازم تشد عليها. Par exemple, la classe des polychètes, واش تعرف بليك c'est un annélide primitif marine en eau douce, كل ما يخص المياه et tout ça, à sexe séparé, il est. Métamérie parfaite, chaque métamère, il va porter des expansions latérales fonctionnelles locomotrices, on les appelle les prosotopes. هنا ils ont donné morphologie externe d'un annélide polychète, bien sûr. Ça, c'est une tête, ça, c'est des antennes, ça, c'est des cirrhes sensoriels, les grains de soie, les troncs, ptérygidium avec des cirrhes caudaux. Ça, c'est un schéma que c'est rare de le donner. Après, في هذا ال schéma toujours حندرسو la tête. هذه حنزيدو ندرسوها. كيف حنزيدو ندرسوها؟ Voilà, عندك la tête. La tête, bien sûr, elle est composée des protostomes et des proostomes. عندها عنصرين la tête, عندها les protostomes, عندها les préostomes. Voilà, les protostomes et les préostomes. Voilà. عندك هنا, c'est une morphologie externe de la tête d'un annélide. هنا, c'est une tête segmentée du soma, voilà, avec les détails تاعها: protostome, préostome, les parapodes, l'œil, l'organe nucal, le premier segment, les cirrhes tentaculaires, les palpes et les antennes. Là, c'est la tête avec une trompe invaginée, mâchoire, forographe, trompe invaginée, antenne et les palpes. لازم تعرف بلي le système nerveux تاع les organes هذا chez les polychètes هذه, il est errant. On trouve de nombreux organes. On trouve les tentacules, les nuques et les yeux. On est d'accord? Maintenant, كملنا la classe. هنا حنديرو vu comment on va voir un annélide. C'est un dessin que trop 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 demandé aux examens. C'est vu latéralement d'un annélide, voilà. يشرح فيها كلش les détails, je vais le postuler après. Après, واش لازم تانيك تعرف على les polychètes? La reproduction تاعها toujours, elle est asexuée, voilà, et elle comporte la scissiparité, la gemmiparité et la schizogamie. هذا ما كان واش لازم تشد sur les polychètes. Oligochètes, لازم تعرف حاجة عليهم بلي qu'ils sont toutes terrestres. Voilà, ils sont toutes terrestres, comme exemple le ver de terre et le lombric. هذا c'est un truc essentiel, voilà. هنا عطالك un exemple, هذا c'est pas beaucoup donné. لازم تعرف بلي le prostome, il est réduit, il ne possède ni yeux ni appendice. ها c'est un schéma rarement donné اللي هو la coupe transversale d'un annélide oligochète. C'est pas, c'est fini. La dernière classe, c'est la classe des oligoli. Non, c'est pas cette. Eh, c'est la classe des Oligochètes. On avait dit qu'il concerne les vers de terre, c'est bon. Il joue un rôle dans l'équilibre naturel de vie des sols. Il joue aussi un rôle fondamental, bien sûr, dans l'oxygénation et les drainages de sol. كاين la troisième classe, اللي هي la classe des achètes. Voilà, c'est des animaux hématophages, voilà, ou près, يعني consommant du sang, كل ما يتعلق بالدم, ou prédateurs qui se nourrissent d'autres animaux, يعني يتغذون بحيوانات أخرى. واش لازم تعرف على les achètes هذا؟ Il n'y a pas de multiplication asexuée, ما كاش la multiplication asexuée وما كاش la régénération aussi. La classification هذا la troisième classe تنقسم تاني إلى ثلاثة عناصر: les actinobdelles, les autobdelles ou les urides vraies et les galaxophionoïdes. Voilà, c'est tout ce que vous devez retenir sur l'embranchement des annélides. Ben, zoologie حفاظة bien sûr à 100%, mais حفاظة des astuces, ماشي كلش كي ال perroquet تحفظ des schémas و beaucoup plus zoologie. نعطيكم une astuce فيها: يمدوا دروس الاخرين, يعني les annélides, les mollusques و le troisième, je me rappelle pas de nom. هادو هما اللي يمدوا بزاف les examens. اما les embranchements الاولين يمدوا فيهم, ماشي ما يمدوش, mais beaucoup plus. اللي يحب هذا ال module يجي فيه يبدا من الاخر ماشي من ال début. هذه هي l'astuce تاعو. Ben, si vous aimez la vidéo, vous faites un like. اذا عندكم des questions, vous faites dans les commentaires ce que vous voulez ou bien la question que vous voulez. Merci, j'espère que vous avez compris.